Mi mejor amigo, Javier, besaba a mi esposa, Elena, bajo la luz mortecina de una farola, mientras nuestro hijo de 5 años dormía en la cuna que yo había construido con mis propias manos. En ese instante, juré que no sería la ley la que lo castigaría, sino yo, con una frialdad que helaría hasta el mismísimo Guadalquivir. No fue un disparo lo que lo mató, sino una verdad afilada como una daga mora, clavada en el corazón de su imperio de mentiras. Él gritó en la sala del tribunal que yo no pertenecía allí, un don nadie arrastrado por el fango de la traición. Pero cuando el juez leyó mi rango, el coronel de la Guardia Civil, guardián de secretos que podrían derribar gobiernos, su rostro se descompuso como arcilla bajo la lluvia. Sevilla en verano es un horno que cuece los pecados al rojo vivo. El aire huele a azahar quemado y a jazmín marchito, y las noches se estiran como un látigo sobre la piel. Yo era entonces el capitán Rafael Mendoza, un hombre de 35 años con el peso de la uniformidad sobre los hombros y el sueño de una familia intacta en el pecho. Elena y yo nos habíamos conocido en una fiesta de la comisaría. Ella con su risa que iluminaba las tabernas de Triana como un farol andaluz. Yo con mis historias de patrullas en las sierras donde el contrabando se enreda con las leyendas de bandidos. Javier era mi sombra, mi hermano de armas. Habíamos crecido juntos en el barrio de San Bernardo, robando mangos de los huertos y soñando con uniformes que nos sacaran del barro. Él, con su encanto de gitano y su sonrisa que desarmaba a los demonios. Siempre un paso por delante en las redadas. Rafael, la vida es un flamenco, baila o te pisan, me decía mientras compartíamos un cigarro en la azotea, mirando cómo el Guadalquivir serpenteaba como una víbora plateada bajo la luna. Nuestro hijo, Mateo, llegó como un milagro en medio de la sequía de casos resueltos. Elena lo acunaba en el patio de nuestra casa en el Alcázar, con las bugambillas trepando por las paredes blancas como venas hinchadas de pasión contenida. Yo llegaba exhausto de turnos dobles, oliendo a pólvora y a tierra húmeda de las alcantarillas donde los narcos escondían su veneno. «Papá, ¿cuándo me llevas a ver los toros?», preguntaba Mateo con ojos que eran un espejo de los míos, oscuros y profundos como pozos de olvido. Aquella noche, el 15 de julio, el calor era un sudario. Yo había sido ascendido a teniente, y para celebrarlo, organicé una cena en La Pañoleta, el restaurante donde Elena y yo nos prometimos eterno amor entre platos de gazpacho y jamón ibérico. Javier llegó tarde, como siempre, con una botella de manzanilla y una excusa sobre un soplo fallido en el puerto. Hermano, el mundo es un nido de serpientes, pero tú y yo las cazamos juntas, brindó, chocando su copa contra la mía. Elena lo miró con esa calidez que yo atribuía a la nostalgia de la infancia compartida. Me llamaron de la comisaría a medianoche, un tiroteo en el barrio de las 3000 viviendas. Ve, amor, Javier se queda conmigo, susurró Elena, besándome en la puerta. Salí con el corazón ligero, el motor del coche rugiendo como un león herido. Pero algo me picaba en la nuca, un instinto forjado en años de mentiras desentrañadas. En lugar de ir directo al escenario, di un rodeo por el puente de Isabel II, deteniéndome en el mirador que daba a nuestra calle. Allí estaba. Desde la sombra del balcón vecino, 50 os vi, Javier presionando a Elena contra la pared de cal, sus manos enredadas en su cabello negro como la medianoche andaluza. Ella no resistía, respondía, con un gemido que se clavó en mi alma como una bala de fogeo. El beso era voraz, posesivo, el de dos amantes que no temen al juicio de los dioses. Mi mano tembló sobre la culata de la pistola, pero no disparé. No aún. En su lugar, retrocedí en silencio, el sabor de la bilis subiendo por mi garganta como el vino agrio de una vendimia maldita. Regresé a casa al amanecer, fingiendo que el caso me había retenido.
Elena dormía plácidamente, con el aroma de Javier aún pegado a su piel como un estigma invisible. Mateo se despertó y corrió a mis brazos. Papá, ¿me cuentas un cuento de caballeros? Le hablé de un traidor que vendía su espada por un puñado de oro, y de un rey que lo perdonaba solo para verlo pudrirse en vida. Aquella fue la primera semilla de mi venganza. No la muerte rápida, sino la lenta erosión del alma. Los días siguientes fueron un teatro de máscaras. Javier me felicitaba por el ascenso en las reuniones, compartiendo chistes sobre esposas fieles y maridos ciegos. Elena planeaba viajes a la Costa del Sol, tocando mi brazo con ternura fingida. Yo sonreía, pero por dentro ardía. Empecé a seguirlos, notas en un cuaderno escondido, fotos borrosas tomadas con un viejo teléfono desechable. Javier, el héroe de las redadas, traficaba con información a los carteles de la costa, vendiendo soplos por dinero sucio. Elena lo sabía, lo encubría, justificándolo como nuestro futuro. Un nido para Mateo lejos de mi maldita placa. El conflicto familiar estalló en una discusión trivial sobre el dinero. Rafael, siempre estás ausente, como un fantasma en tu propia casa, me espetó Elena una noche, mientras Mateo jugaba en el suelo con soldaditos de plomo. Tú, ¿dónde pasas las tardes? ¿En la modista o en los brazos de la traición? Respondí, conteniéndome. Ella palideció, pero Javier, que casualmente pasaba por allí, intervino, calma. Hermano. La vida es demasiado corta para sombras. Sus palabras eran veneno disfrazado de miel. La sociedad de Sevilla, con su red de cotilleos como las rejas de la Giralda, empezó a murmurar. Mi superior, el comisario Ruiz, me miró con ojos de halcón en la siguiente reunión. Todo bien en casa. Mendoza pareces un toro herido. Negué con la cabeza, pero el honor mancillado me carcomía. En España, el nombre es todo. Un Mendoza no se arrastra en el fango, se levanta y clava la espada. Decidí actuar. No con balas, sino con documentos. Empecé a recopilar pruebas, transferencias bancarias desde cuentas offshore a la de Javier. Mensajes encriptados en su teléfono hackeado por un informático leal en la unidad cibernética. Elena, mi Elena, firmaba recibos de alquiler para un piso en el centro. Un nido de amor pagado con mi sudor. El TUH símbolo 1 EADN crecía como hiedra en las ruinas de Itálica, asfixiando todo a su paso. Una noche de tormenta. Confronté a Javier en el bar de la comisaría. Sé lo que haces, cabrón. Y lo que le haces a ella. El río. Una carcajada que retumbó como trueno. Pruebas. Rafael. Sin pruebas. Eres solo un cornudo paranoico. Me marché, pero juré que las pruebas lo enterrarían vivo. El primer golpe fue sutil, anónimamente. Filtré un rumor a la prensa local sobre corrupción en La Guardia. Javier sudó, pero lo negó todo. Elena me miró con sospecha. ¿Tú? ¿Harías algo así? Por ti, mataría. Mentí, saboreando el miedo en sus ojos. Mateo enfermó entonces, una fiebre que lo dejó postrado. En el hospital de la Macarena, mientras yo velaba su sueño febril, Elena y Javier se escabulleron a la cafetería. Los oí susurrar si Rafael se entera del niño. ¿Del niño? Mi mundo se tambaleó. ¿Mateo no era mío? La duda era un cuchillo oxidado, retorciéndose en las entrañas. La venganza tomó forma, no solo destruir a Javier, sino desmantelar el castillo de mentiras que habían construido sobre mi tumba. Planeé con meticulosidad militar, aliados en la fiscalía, testigos comprados con favores de redadas pasadas. Pero el abismo me llamaba. ¿Y si la justicia era solo otra máscara? El Guadalquivir fluye indiferente, llevando secretos al mar como un confesor mudo. Yo caminaba por sus orillas al atardecer, con el peso de las revelaciones oprimiéndome como la marea alta. Mateo no era mío.
Un análisis de sangre discreto. Pedido a un laboratorio en Córdoba bajo un nombre falso. Lo confirmó, el ADN de Javier serpenteaba en las venas de mi hijo. Un lazo de sangre que me excluía como un paria en mi propia dinastía. La furia era un incendio forestal en las sierras de Huelva, devorando todo a su paso. Pero la contuve, forjándola en acero frío. Elena, con su belleza de medane sevillana, ahora me parecía una víbora en seda. Recordaba nuestras noches en la cama, sus susurros de amor eterno mientras planeaba su huida. ¿Cómo pudiste?, le pregunté una mañana, mientras preparaba el café en la cocina de azulejos pintados a mano. Ella se giró, pálida como un sudario. Rafael, no es lo que piensas. Fue un error. Antes de Mateo. ¿Antes? Ha sido años, Elena. Años robándome el alma. Mi voz era un susurro ronco, cargado de veneno. Mateo entró entonces, con su pelota bajo el brazo. Mamá, papá, jugamos. Su inocencia era el único hilo que me ataba a la cordura. Lo abracé, oliendo a infancia robada, y juré que él pagaría por todo, pero el niño quedaría limpio. Javier, el traidor, escalaba en la guardia. Lo ascendieron a inspector, gracias a mis recomendaciones pasadas. En las reuniones, me palmeaba a la espalda. Hermano, sin ti estaría perdido. Su hipocresía era un bálsamo para mi rabia, cada mentira era un ladrillo en el muro de su caída. Empecé a sabotearlo sutilmente, informes alterados en el sistema, testigos desviados de sus casos estrella. Un narco de bajo nivel, apodado El Cuervo, mordió el anzuelo. Javier me vendió a los federales por 10.000 euros, declaró en una grabación que guardé como oro en paño. La sociedad se cerraba como una trampa. En el club de oficiales, las esposas cuchicheaban sobre Elena, tan elegante. Pero ¿dónde pasa las tardes? Mi honor, ese frágil escudo de los Mendoza, se resquebrajaba. El comisario Ruiz me llamó a su despacho. Un antro de humo y archivos amarillentos. Mendoza, hay rumores. Sobre ti, sobre tu familia. ¿Estás limpio? Asentí, pero sus ojos perforaban mi máscara. La guardia no tolera debilidades. Recuérdalo. El conflicto se extendió al dinero. Nuestra cuenta conjunta sangraba. Elena transfería fondos a una cuenta en Gibraltar. Para emergencias, decía. Yo la vigilaba, hackeando sus correos con ayuda de un joven agente, Pablo, que me debía una por salvarle el pellejo en una redada en Cádiz. Capitán, esto es traición doble, murmuró Pablo mientras veíamos las pruebas en su portátil. No, Pablo. Es justicia poética. Una noche, en la feria de abril, ese torbellino de volantes y vino, los vi bailar sevillanas en la caseta del ayuntamiento. Elena en su traje de flamenca, roja como la sangre. Javier con su chaquetilla bordada, guiándola con manos posesivas. Me acerqué, copa en mano, bonito baile. ¿Ensayando para el divorcio? Elena se sonrojó. Javier rió, celos. Rafael, bebe más. Te aclarará la cabeza. Mateo corrió a mis pies. Papá, baila conmigo. Bailé con él, pero mis ojos clavados en ellos como dagas. La Toantín se volvió obsesiva. Pasaba noches en vela, trazando mapas de su ruina, denuncias anónimas a la Unidad de Asuntos Internos, aliados en la prensa como el Correo de Andalucía. Pero el abismo me susurraba, ¿y si Elena te ama aún? ¿Y si Javier es el padre que Mateo necesita? El H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN asomaba. Un gusano en la manzana, pero lo aplastaba con recuerdos del beso en el balcón. El primer golpe real cayó en octubre. Javier lideraba una operación contra una red de blanqueo en el puerto de Sevilla. Yo filtré la fecha a los narcos. El tiroteo fue un caos, 2 agentes heridos. Javier con una bala rozándole el hombro. Maldita sea. Mendoza. ¿Quién nos vendió?
Gritó en el hospital, con vendajes como coronas de espinas. El destino. Quizás, respondí, conteniendo una sonrisa. Elena me confrontó esa noche, esto es por nosotros, ¿verdad? Estás destruyéndonos. Lágrimas surcaban su rostro, pero en ellas vi cálculo, no arrepentimiento. Tú empezaste, Elena. Con un beso. La abofeteé. Un eco seco en la noche. Ella huyó a la habitación de Mateo. Y yo me quedé solo, con el sabor metálico de la culpa. La ley se enredaba. Ruiz me suspendió temporalmente, investigación interna. Mendoza. Mantén la cabeza baja. El dinero escaseaba. Vendí el reloj de mi padre. Un breguet grabado con el escudo familiar. Por migajas. La dan de símbolo 1F1 se evaporaba como el humo de un puro en Triana. Pero la venganza avanzaba. Descubrí que Javier planeaba fugarse con Elena y Mateo a Marbella, con pasaportes falsos comprados a sus contactos. Intercepté el paquete en una dirección falsa, destruyéndolo. Su pánico era delicioso, llamadas frenéticas. Noches en vela. En noviembre, el Duist menor, Mateo me confesó. En un arranque de fiebre infantil, tío Javier dice que él es mi papá de verdad. Mi mundo se fracturó. Abracé al niño, susurrando promesas de protección. Pero el odio se multiplicó. Javier no solo me robó el amor, me robó la paternidad. Decidí escalar. Contacté a un fiscal corrupto en Madrid, ofreciéndole un trato, inmunidad por procesar a Javier por traición. Hazlo limpio, Mendoza. O te arrastro conmigo. La telaraña se cerraba. La duda es el veneno más sutil, goteando en el alma como lluvia ácida sobre las catedrales góticas de Toledo. Después de la confesión de Mateo, todo cambió. Miraba a mi hijo no, al hijo de Javier, y veía ecos de traición en su sonrisa torcida, en sus ojos que ahora parecían los del usurpador. Pero el amor paternal es un río subterráneo, persistente. Lo alimentaba en secreto, llevándolo a partidos de fútbol en el estadio Ramón Sánchez Pizjuán, contándole historias de héroes andaluces que vencían a los moros con astucia, no con fuerza bruta. Elena se volvió un fantasma en casa, merodeando con maletas medio hechas, sus ojos rojos de insomnio y remordimientos fingidos. Rafael, por favor, pensemos en Mateo. Podemos empezar de nuevo. Su voz era un lamento flamenco, pero yo veía la mentira en el temblor de sus labios. ¿Empezar dónde? En el infierno que construisteis. Discutíamos en susurros para no despertar al niño, pero las palabras eran balas. Ella me acusaba de paranoia, yo de prostitución emocional. Javier, herido pero no roto, contraatacó. En la comisaría, extendió rumores: Mendoza está quemado. Bebe demasiado. Mi suspensión se prolongó, y el aislamiento me devoraba. Paseaba por las calles de Sevilla, donde el aroma a fritura de churros se mezclaba con el hedor de la traición. En una taberna de la Alameda, un viejo informante, Manolo el Cojo, me deslizó un sobre fotos de Javier con un político local. Sobornos en sobres marrones. Úsalo, capitán. O te consumirá. El conflicto social se agudizó. Mi familia, los Mendoza de las afueras de Carmona, me repudiaron. Un cornudo en La Guardia, vergüenza. Mi madre, con su rosario de cuentas negras, lloraba al teléfono: hijo, el honor es la sangre. Vendí la casa familiar, un cortijo en ruinas con olivos centenarios, para financiar mi guerra privada. El dinero era ahora mi espada. Contraté detectives, jeques, hasta un sicario de bajo perfil en Málaga para intimidaciones sutiles, un neumático pinchado, una amenaza anónima. La PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 e de 9 bullía. Pero la TUI símbolo 1 EC7 TV símbolo 1 ECDNG asomaba en sueños. Elena embarazada de nuevo. Javier riendo a mi costa. Mateo llamándolo papá.
Despertaba sudando, con la pistola en la mano. No soy un monstruo, me repetía, pero el espejo devolvía un rostro demacrado, ojos hundidos como los de un preso en la cárcel de Morón. El plan se refinó. Presenté una denuncia anónima a la Audiencia Nacional, corrupción en la Guardia de Sevilla, con Javier como pez gordo. La prensa estalló titulares en ABC, traidores en las filas. Javier fue interrogado, sudando tinta bajo las luces fluorescentes. «Es Mendoza. ¿Él me tiende?», gritó, pero sin pruebas. Era solo un perro ladrando a la luna. Elena se quebró entonces. Una noche de diciembre, con la lluvia azotando las persianas como latigazos, cayó de rodillas, fue por dinero. Rafael. Javier prometió una vida mejor, lejos de esta miseria de placa y noches solitarias. Te amaba, pero sus sollozos eran genuinos, o eso quise creer. La abracé. Un momento de debilidad, y en ese abrazo planeé su ruina compartida. Perdóname, susurró. El perdón es para Dios, respondí, y la dejé ir. Mateo, ajeno al torbellino, me salvaba. Lo llevé a la feria de Navidad en el centro, con luces parpadeando como estrellas falsas. Papá, ¿por qué mamá llora tanto? Porque los adultos somos tontos. Mi amor. En ese instante, decidí, la venganza no tocaría al niño. Él sería mi legado, incluso si no llevaba mi sangre. Pero el Toantín se oscureció. Descubrí que Javier planeaba un golpe mayor, robar evidencia de un caso de lavado de activos, vendiéndola a los rusos en la costa. Lo seguí a un almacén en el polígono sur, oliendo a sal y podredumbre. Allí, oculto tras contenedores, lo vi negociar 50.000. Y la guardia ciega. Grabé todo. Mi teléfono capturando su voz como un lazo al cuello. La fiscalía mordió el anzuelo. Arrestaron a Javier en una redada sorpresa en mi redada, orquestada desde las sombras. Elena gritó al verlo esposado. Monstruo, lo has destruido. No, amor. Tú lo hiciste primero. La llevé a comisaría como testigo, pero en realidad, para romperla. Bajo interrogatorio. Confesó detalles menores, pero su mirada suplicante me partió. H símbolo 1 de 1 y H símbolo 1 ADN. Sí, pero tardío. El clímax se acercaba. Ruiz me reintegró. Buen trabajo, Mendoza. Pero mantén la cabeza fría. No sabía que yo era el fuego. Javier, en prisión preventiva. Me envió un mensaje por un guardia. Te mataré, hermano. Por Elena, por todo. La ley se volvía aliada y enemiga. Un juez de instrucción, doña Carmen López, olfateó mi implicación, capitán. Sus movimientos son irregulares. Mentí con maestría, pero el sudor traicionaba. El DAN de símbolo 1F1 pendía de un hilo. Un Mendoza no miente, pero un traicionado reinventa la verdad. En Nochebuena, solo con Mateo, encendí velas en la mesa. Papá, ¿dónde está tío Javier? En un lugar donde aprende lecciones. Brindamos con chocolate caliente, pero mi mente tramaba el golpe final en el juicio. Revelaría no solo la corrupción, sino la paternidad. El escándalo destrozaría a Javier públicamente. Pero la duda persistía. ¿Valía la venganza el alma de un niño? El fuego me consumía. Y Sevilla, con su Giralda vigilante, parecía juzgarme. El Palacio de Justicia de Sevilla es un mausoleo de mármol y ecos, donde las verdades se pudren antes de nacer. Enero trajo niebla del río, envolviendo la ciudad en un velo gris que reflejaba mi alma ennegrecida. Javier, ahora un espectro con traje barato y ojos hundidos, enfrentaba cargos, corrupción, traición, blanqueo. Yo era el testigo estrella, el capitán intachable que había descubierto el nido de víboras. Elena se derrumbó en la audiencia preliminar. Vestida de negro como una viuda prematura,
Testificó con voz quebrada. Javier me convenció. Era por el niño. El juez, un hombre severo con gafas de montura metálica, la miró con piedad. Señora Mendoza, la codicia tiene garras. Mateo, en casa con mi madre, dibujaba toros heridos. Yo lo visitaba a hurtadillas, contándole cuentos de caballeros vengadores. La prensa devoraba el escándalo. Traición en la élite, héroe o villano. Mi foto en portadas. Heroico pero atormentado. Ruiz me palmeó. Bien hecho, Rafael. Eres el orgullo de la guardia. Su orgullo era mi máscara, por dentro. El TUH símbolo 1 ADN rugía como un león enjaulado. Javier me confrontó en el pasillo. Esposado, esto es por ella, ¿verdad? Siempre supe que eras débil. Escupí. Débil es robar un hijo, un hogar. Su risa fue un eco hueco. Mateo es mío, Rafael. Siempre lo fue. El guardia lo arrastró, pero sus palabras eran veneno inyectado. El juicio principal fue un circo. Abogados gritando como flamencos en celo, testigos temblando bajo juramentos. Presenté las grabaciones, las transferencias, las fotos del beso editadas para incriminar solo a ellos. Elena, llamada de nuevo, colapsó en el estrado. Perdón, fue un error. Pero Rafael. Él planeó todo. El juez frunció el ceño. Alegaciones sin base. Señora. La tensión escalaba. Fuera. Manifestantes familiares de víctimas de los narcos coreaban justicia. Dentro. Javier me miró fijamente mientras leían los cargos. 20 años mínimo. Su defensa alegó coacción, pero mis pruebas eran irrefutables. Entonces, el primer CAO trajo un testigo sorpresa. Pablo el Jeque. Juró lealtad a Javier. Mendoza manipuló evidencias. El tribunal estalló en murmullos. Doña López intervino. Capitán. ¿Niega usted? Absolutamente. Mentí, pero el sudor perlaba mi frente. Ruiz, en la galería, palideció. Elena, desde el banquillo de testigos, me suplicó con los ojos. Deitant. Rafael. Por Mateo. Pero el odio era un torrente. Ignoré su mudo ruego. La fiscalía pidió cadena perpetua, citando traición al país. Javier gritó. Mendoza es el diablo. Él orquestó esto por celos. El juez ordenó un receso. En el pasillo, un sicario pagado por Javier, lo supe después, me acorraló, cuchillo en mano. Por el jefe. Lo desarmé de un golpe. Mi entrenamiento saliendo a flote. Pero el corte en el brazo sangraba como acusación. Asalto al testigo. Clamó la seguridad. Javier sonrió desde su celda. Primer punto para él. La PH símbolo 1 ABNN símbolo 1 Eden Web MS GABA. En el hotel donde me escondí. Bebí hasta el amanecer. Reviviendo el beso. La confesión de Mateo. ¿Soy el villano? Me pregunté al espejo. Llamé a mi madre. Hijo. La venganza es un boomerang. Regresa torcido. Sus palabras eran sal en la herida. El juicio reanudó. Mi turno en el estrado. Detallé la investigación con precisión quirúrgica. Coronel de espera. ¿Coronel? Balbuceó el abogado de Javier al oír mi rango verdadero. Ascendido en secreto por méritos pasados. El juez alzó la vista. Explíquese. Mendoza. Revelé entonces mi ascenso confidencial, guardado para operaciones sensibles. El tribunal jadeó. Javier se hundió en su asiento. Capitán no. Coronel. Guardián de secretos estatales. La verdad era mi espada, no solo testigo, sino arquitecto de su caída. Elena sollozó abiertamente. Mateo, que vi en una visita rápida, me abrazó. Eres mi héroe, papá. Sus palabras, aunque no de sangre, me anclaron. Pero el twist se cernía. Mientras leían el veredicto, 25 años para Javier. Un sobre anónimo llegó a mis manos. Fotos mías con el fiscal corrupto. ¿Quién? Elena. En un arrebato final.
Confesó en privado, lo hice yo. Rafael. ¿Para salvarnos a todos? Mi mundo giró, ella. Mi víctima. Era la serpiente maestra. El H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN me invadió como una ola del Atlántico. La venganza, que creí justa, era un laberinto de espejos rotos. Febrero en Sevilla trae vientos del estrecho, cargados de sal y promesas rotas. El veredicto cayó como un yunque, Javier, culpable en todos los cargos, encadenado a una celda en Algeciras donde el mar ruge sus condenas. La prensa me coronó héroe, el coronel vengador. Titulaba Diario de Sevilla. Desfiles improvisados en Triana, palmadas en la espalda de desconocidos. Pero el sabor era ceniza. El twist de Elena me había desangrado. Ella huyó esa noche, dejando una nota en la mesa, perdóname, Rafael. Lo hice por amor. Al niño, a la vida que soñábamos. Tú nos convertiste en monstruos. Mateo lloraba en su habitación, aferrado a un osito reído, ¿dónde está mamá? En un viaje, mi amor. Pronto vuelve. Mentira piadosa, pero el peso me aplastaba. La reacción en cadena fue un dominó infernal. Ruiz me promovió oficialmente a coronel, pero con advertencia, cuidado. Mendoza. Los héroes que enduro. La fiscalía investigaba las fotos anónimas, mi nombre flotaba en sospechas. El dinero escaseaba de nuevo gastos legales. Sobornos revertidos, vendí el coche. Un viejo SEAT que olía a recuerdos de Elena. El conflicto familiar explotó. Mi madre irrumpió en casa, has destruido todo. Javier era familia. ¿Y ahora? Escándalo. La eché. Lágrimas en los ojos, madre. La sangre no miente, pero el corazón sí. Mateo, sensible como un junco, empezó a mojar la cama, papá. Sueño con sombras. Lo llevé a terapia en el Hospital Virgen del Rocío, donde una psicóloga de voz suave me miró, señor. El trauma se hereda. ¿Qué carga lleva usted? Las AH símbolo 1 Edenwebe y se volvió juez y verdugo. En el club de oficiales. Murmullos, Mendoza. El justiciero. O el paranoico. Una carta anónima llegó, sabemos de tu pacto con el fiscal. Renuncia o exponemos. Pánico, Elena. Residuos de la red de Javier. Contrate protección para Mateo. Un guardaespaldas disfrazado de tutor en su escuela. La TU y símbolo 1EC7TV símbolo 1ECDNG me hundió. Noches en vela. Whisky barato en vasos sucios. Reviviendo el juicio. Javier. Desde prisión. Me escribió, disfruta tu victoria, coronel. Pero Mateo me llamará papá algún día. Rasgué la carta. Pero el veneno calaba. Visitó la cárcel. Cara a cara tras barrotes, te gané. Rafael. Elena me eligió. Su sonrisa era un trofeo robado. El CEA otra o personal estalló en marzo. Elena reapareció, demacrada. En la puerta de casa, déjame ver a Mateo. Discutimos en el patio. Bajo las bugambillas marchitas, me traicionaste tú primero. Grité. Ella contraatacó, y tú nos cazaste como animales. Las fotos. Las envié para equilibrar la balanza. Lágrimas. Confesiones, amaba a Javier desde antes de mí, pero se quedó por estabilidad. Mateo te necesita, suplicó. Lo dejé entrar de error fatal. Mateo corrió a sus brazos, y en ese abrazo vi mi derrota. Pero el odio persistía, vete, Elena. O te arrastro conmigo. Ella se marchó, pero dejó una bomba, hay más. Rafael. Javier no era el único. La ley me alcanzó. Doña López citó, coronel, irregularidades en su investigación. Mentiras. Evidencias manipuladas mi obra. El fiscal corrupto cantó bajo presión, Mendoza me pagó. El escándalo estalló, titular héroe caído, corrupción en la cima. Ruiz me despidió, eres un Mendoza. Rafael.
Pero la guardia no perdona. Desnudo de uniforme, caminé por las Ramblas, un fantasma en mi propia ciudad. El DAN de símbolo 1F1, pulverizado, el dinero, evaporado en abogados. Pero la Toantín renació. Descubrí la verdad final, Elena había orquestado todo desde el principio, aliada con Javier para ascenderme y usarme como escudo. Pruebas en un USB escondido, correos, planes. El twist mayor, yo era el peón en su tablero. La PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenweb final me impulsó. Planeé el golpe, infiltrarme en su escondite en Marbella. Confrontación armada. No más máscaras, juré. Abril florece en Andalucía con crueldad. Pétalos rojos como heridas frescas sobre el asfalto de Marbella. Conduje toda la noche. El mar Mediterráneo a mi izquierda, rugiendo acusaciones. Mateo dejado con mi madre, vuelvo pronto. Hijo. Sé fuerte. El USB ardía en mi bolsillo. Prueba de la telaraña maestra de Elena, ella. No Javier. Tejedora principal. Usando su belleza para escalar. Mi ascenso como escalera. La villa era un nido de lujo robado. Piscinas infinitas. Vistas al estrecho donde yates de narcos danzaban. Me infiltré al atardecer. Disfrazado de jardinero. Pistola silenciada en la cintura. Elena estaba sola. Bebiendo vino en la terraza. Su silueta esbelta contra el ocaso sangriento. Rafael. Jadeó al verme. No sorprendida le esperaba el clímax. No más mentiras. Dije, apuntando. Ella se levantó. Serena, baja el arma. Escucha. Confesó todo, el beso fue el cebo. Javier el ariete. Pero ella la mente. Te amaba. A mi manera. Pero queríamos más, poder. Dinero. Una vida sin tu sombra de héroe. Lágrimas genuinas, Mateo es inocente. Déjalo ir. El a otra o fue un torbellino. Javier irrumpió liberado bajo fianza, alertado por ella. Hermano. Rugió. Desarmado pero feroz. Luchamos en la piscina. Agua salpicando como sangre. Puños y maldiciones. Por el niño. Gritó él. Por el mío robado. Respondí. Elena gritó, deteneos, es una locura. El twist definitivo, en la refriega. Javier cayó. Cabeza contra el borde crack. Silencio. Muerto. Elena sollozó, asesino. Pero yo vi la verdad, ella lo empujó. Sutilmente. Para salvarse. Fuiste tú. Acusé. Ella rió. Amarga, todos somos verdugos. Rafael. La policía llegó la anónima llamada mía. Elena arrestada por conspiración. Yo por homicidio. En la comisaría de Marbella. Bajo luces crudas. Confesé todo, venganza. Manipulaciones. Quería justicia. Dije al inspector. La justicia es ciega. Coronel. Tú la cegaste. Las H símbolo 1 EADUQ símbolo 1 EA3 FUERIO en un tsunami. Prisión en Picassent. Juicio relámpago, 20 años por corrupción y homicidio involuntario. Mateo. Con mi madre. Me visitó, papá. ¿Por qué? Por amor torcido. Hijo. Sé mejor. Lágrimas mías. Las suyas. Elena. En celdas separadas. Se quebró, H símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 EADN verdadero. Cartas suplicando perdón. Las quemé mentalmente. Javier. Enterrado en Sevilla. Una lápida anónima. Desde la celda. Miro el mar por la ventana enrejada. La venganza me dio cenizas. No oro. El honor Mendoza. Restaurado en sacrificio. Mateo crecerá. Libre de sombras mi único triunfo. Sevilla sigue. Indiferente. Con su Giralda ergida. Yo. Rafael. Soy ahora la sombra. Pagando el precio de un corazón traicionado. Pero en el silencio. Encuentro paz, la verdadera justicia es el olvido.